Macem-macem warga di Konoha. Musim panas. Mudah-mudahan besok hujan. Musim hujan. Mudah-mudahan besok nggak hujan. Musim panas. Gerah bet dah. Kapan sih hujan? Musim hujan. Dingin banget ah, hujan mulu ah. Kapan sih cerah nih? Musim panas. Kagak hujan-hujan, mau nyuci air udah kering ngono, kagak ada pisan. Musim hujan. Hujan mulu, cucian kagak kering-kering. Musim panas. Musim panas. Bahan-bahan apa pada berdebu. Musim hujan. Lihat musim hujan dah, jalanan becek banget, nah depan rumah lagi becek, ya elah, kering-kering. Musim panas. Mau cari makan, panas banget ah, ntar nunggu udah adem-ademan dikit. Musim hujan. Mau beli makan, hujan bae ah, males ah. Dikasih panas ngeluh, dikasih hujan ngeluh, ngeluh mulu kerjaan lu. Kapan bersyukurnya? Istighfar. Astagfirullahaladzim. Hujan mulu aja.